Amek tettilim arkul? A ça va akk i tettilim? A Mḥemmed Aberkan. Ma d-mmagreɣ argaz, qeddmeɣ akka zeɛma s-qqareɣ wellah ṛwiɣ, ččiɣ, ṛwiɣ, ccah. Ma d-greɣ tameṭṭut ad xedmeɣ akka. Ad nhedder, ad nhedder, alamma yeffeɣ-d ufwad. Xerb iqewqawen. Akka i tgam, kan. Ad d-nuɣal akka. Akka, akka i irad uxellaq. Akka i yebɣa Rebbi. Ma ur nečči ara, akka i yebɣa Rebbi. Ma nečča, akka i yebɣa Rebbi. Akka, ula d lbaṭaṭa, ma neẓẓa-tt ur d-temɣi ara, d Rebbi. Akka i yebɣa Rebbi. Ula d lbak ma ur t-id-tewwiḍ ara, d Rebbi. Akka. Ma yexdem laksida, xas yettɣawal, ur d-iṭṭif ara virage, akka i yebɣa Rebbi. Akka. Akka i s-ḥefḍen yinselmen. Annaɣ ay imrabḍen. Aw kan, aw. Lɛar akka i yebɣa Rebbi. Akka. Nerwa lḥif, nerwa lmizirya. Akka i yebɣa Rebbi. Akka. Ibrek rwazi. Ha? Wellah nerwa lḥif. Nerwa lmizirya. Wellah nettwaḥqer. Twala, iǧadarmiyen ḥeqren-aɣ, ipulisen ḥeqren-aɣ, ddewla teḥqer-aɣ. Aserreḥ ifassen-ik ih! Axdem akka ifassen! A kečč ur tesɛiḍ ara ifassen! Ha? Ha? Ggugmeɣ! Nettwaḥqer! Ala, wten-aɣ, wwin-aɣ ɣer leḥbus, sserɣen-aɣ, xedmen-aɣ axeṣṣar. Nettali baraka rwazi. Neɣ yeqqim i teɣmert. Teɣmert-nni n lǧameɛ. Ad nerǧu Rebbi. D Rebbi i yebɣan diɣ imi k-kkaten la police, imi k-ttawin ar lḥebs. D Rebbi i yebɣan imi k-kksen tamurt-ik. D Rebbi i yebɣan imi k-kksen tameslayt-ik. D Rebbi i yebɣan imi tettwaḥqer di tmurt-ik. D Rebbi i yebɣan imi ad truḥeḍ ḥerraga, tettmateḍ di lebḥer, wis ma tawḍeḍ, wis ma ur tettawḍeḍ ara. D Rebbi i yebɣan imi tenfiḍ di tmurt-ik. Akka, akka i as-ḥefḍen yinselmen. Aw kan ay imrabḍen, aw. Akka, acu ara d-nini? Akufi ifra, ḍɛer akka i yebɣa Rebbi. Aseggas-a, ay atmaten, atan yeǧǧuǧ akk leḥcic. Akka i yebɣa Rebbi. Aseggas-a yeqwa uzemmur. Akka i yebɣa Rebbi. Lɛar ulac azemmur aseggas-a. Les hypocrites. Netta ad tafeḍ yeǧǧew-d, yessaǧew, yuǧew, yessaǧew, yuǧew, yelqeḍ-d, ixdem-it bellarin ula ar qabel, ula ar 2028, mazal yesɛa azemmur, yesɛa zzit. Lɛar ulac, aseggas-a, ttaqil Rebbi, yeɛni, hada Rebbi i yebɣan, aseggas-a, ixdem-awen axeṣṣar Rebbi-agi. Lɛar ixdem axeṣṣar deg-wen. D ttir. Ula d ttir, ma ttirin fell-awen, d Rebbi i yebɣan akka meskin. D Rebbi i yebɣan. Akka, d Rebbi i yebɣan. Ḥmed Aberkan yettess ccrab. Lɛar d Rebbi i yebɣan. Ḥmed Aberkan yeṭṭaxer-as i ccrab. D Rebbi i yebɣan. Ḥmed Aberkan ixeddem. D Rebbi i yebɣan. Ḥmed Aberkan ur ixeddem ara. D Rebbi i yebɣan. Même ur yettnadi ara lxedma. Même ur yettnadi ara lxedma, d Rebbi i yebɣan. Ih. Ba, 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 ba. Ṣafi, ad ṭṭseɣ ur d-ttakiɣ ara akk. D Rebbi i yebɣan. Ad qqimeɣ ur d-ttnekkareɣ ara, d Rebbi i yebɣan. Ih. Akka, d Rebbi i yebɣan. Ad teslim ɣef yiwen, ixdem-d yiwet n taɣect, tecfam txeddmem-tt akk a Leqbayel. Ken-id-as-teqraḥ ma kenwi d lɛibad. Ad ken-id-ḥeccmeɣ akk ass-agi. Ixdem-itt Ɛacur Gendur, ad teslim ɣef fell-as. Nxem yiwet taɣect yeɛni ɣef wannect-agi. Ayɣer ay Leqbayel ma taliḍ ɣer lbus, ha? Ad tesserseḍ aportable i tbankiṭ, neɣ ad tesserseḍ aǧernan, neɣ ad tesserseḍ zeɛma acekkaṛ-bid, neɣ bac ur k-id-yettɣimi ara wergaz. Yerna mi d-iruḥ wabɛaḍ, occupé. Ah, yella wi yellan, ah. Ayen, ayen. Mecki d taqcict, din ad tjemɛeḍ kullec. Qqim, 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 a yelli, qqim, qqim, qqim. Ah, ukan. Ayen, txuṣṣem i leḥnana. Msakit. Neɣ ad ken-yenselmen, tectaqem tameṭṭut. Ad Ṛebbi yebɣan. Acu ara wen-xedmeɣ nekki? Ah, surtout deg wasmi tettɣummen, ur tettwalim rien du tout. Ah, terwi fell-awen. Abɛaḍ n wussan, kan sin kra lɛibad akkagi, mi yula lbus, akken kan ad t-walin yerra-d lǧurna, ceggɛen abɛaḍ n yergazen s lḥiǧab. Maɛlic ad qqimeɣ. Qqim a weltma, qqim, qqim. Yerna tettuceḍ seg ccrar-ik. Ama twalaḍ cclaɣem-is bernen akka ccinaten. Ad d-inin baba-k, ah? Daymi teṭṭfeḍ amkan i lbus. Aḥlil, aḥlil. Ayen i txeddem akkagi, ayen akk tuqqna tuffra-agi. Iwacu? D Ṛebbi i yebɣan. Ay inselmen, ay imrabḍen, ayɣer yeɛni, ayɣer? Ayɣer akka, ayɣer ad d-tewwim akk annect-agi? Dɣa Muḥend Waɛli ara yebna axxam ack-it. Ah, yefka-yas-d Ṛebbi. Allah yerḥem d aberkan meskin, aḥeqq Ṛebbi ar s-yeɣli wexxam. Allah d Ṛebbi i yebɣa, ccah ur yekker. Ah. Awi, d Ṛebbi i yebɣan. Teddam akk akked Ṛebbi ma ihud, teddam akked Ṛebbi ma yefka-d. Ẓer akken kan xedmeɣ akken. Ṛebbi-agi meḥsub yeɛni, mer yettaf ur d-tettlaleḍ ara, lukan xir ur d-tluleḍ ara, xir, wala xir. Amek, amek, amek yefka-k-id ar ddunit, ar lqaɛa, f yiman-ik, s leɛqel-ik, s imeẓẓuɣen-ik, s wallen-ik, s wanzaren-ik, s uqemmuc-ik, s wuglan-ik, s ifassen-ik, s iḍudan-ik, s tfednan-ik, s iqejjaren-ik, ha, s l'estomac-inek ad txebbeḍ, ad tuɣaleḍ d concasseur, ad tettwaliḍ ayen i k-iɛeǧben, ad teddmeḍ ayen i k-iɛeǧben, ad tazzleḍ, ad tewteḍ, ulac ayen ur txeddmeḍ ara. Ha? Par rapport à lmal, meskin. Tifeḍ lmal, neɣ ala? Yif-ik lmal, tifeḍ lmal, neɣ yif-ik, ara mark zik-nni. Aqjun lɛar netta i ɣ-d-ittabaɛen. A tura aqjun netta i ɣ-iẓẓuɣuren. Aḥeqq Ṛebbi akka ay atmaten. Wellah ar sɛiɣ aqjun, ar d nekk i d aqjun ma d netta. Aha, ah, jamais itbeɛ-iyi-d, ukan ad s-serrḥeɣ ur d-ittuɣal ara, ad s-ssawaleɣ ur d-ittruḥ ara. Yerna yečča, yeswa, yerwa. Azga ad ṭṭfeɣ s umrar, allez, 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 allez. Anwa i d aqjun? D nekkini neɣ d netta? Ala, ar d netta i d aqjun. Asmi s ar d nekk i d aqjun, ay atmaten. Daɣen netta akka tura i tḍewwer teswiɛt. A zik-nni ttwaliɣ imɣaren. Imɣaren ad iruḥ ar lexla, taqabact dagi, aɛwin, ad iruḥ aqjun ad t-ittabaɛ deffir. Lmal ad t-ttabaɛen deffir. Nekkni c'est le contraire. Lmal nekkni ad t-nettqaqar, ur nezmir akk ad nleḥḥu zdat. Ad yerr ar lǧiran nniḍen, neɣ ma iqerreb-d akk ar ɣur-neɣ. Ur ẓriɣ ara acuɣer, d Ṛebbi i yebɣan. Annaɣ a Ṛebbi ma lhant tigi. A zik-nni, d tameṭṭut i ɣ-d-ittabaɛen deffir. Kun ad nezwir, tameṭṭut deffir ad nelḥu. A tura, ad nekkni i yettabaɛen tilawin. Atbeɛ, atbeɛ, Ḥemza Berkan. Atbeɛ, atbeɛ. Mugreɣ-d yiwen n Tizi Uzzu. Deg unebdu mois d'août. Axlulal dayen, ssiɛqa, dɣa ḥebseɣ-t-id. Arǧu, arǧu, anda ka tleḥḥuḍ? Ddwa-nnas, bla Rebbi, ad tḥebseḍ da. Muqel, muqel akka tuɣaleḍ, muqel. Tizi, ayen, ssiɛqa. Aya, acu k-yuɣen akka? Après, ḥka-yi-d, inna-k, lha tebɛeḍ tihin, tettɣawal, tettɣawal-d ula d netta, netta, Allah ibarek. Am nekkini, yeččur. A mademoiselle, ur t-id-luɛa ara, tettazzal, a mademoiselle. Après, le problème. Truḥ tinna, yuɣal-d. Nniɣ-as anda tleḥḥuḍ akka? Inna-k ad tebɛeḍ tihin. Ad nleḥḥu. A zik-nni d nutni i ɣ-d-ittabaɛen, a sidi, cfiɣ-d lejdud-nneɣ, tameṭṭut deffir, netta zdat. Ulac. Ẓan-d as-yeqqar zwir zdat-i. Ḥaca ma truḥ ar tmeɣra, neɣ ad truḥ ar imawlan-is. Dinna s-ini zwir zdat. Ah, tura d netta d akini zwir zdat-i, ar imawlan-iw. Ayen, ad Rebbi yebɣan, tbeddel akk teswiɛt. Ah, même ar tmeɣra, zwir zdat-i. Yerna ak tcebbeḥ, ak tenni ilaq ad telseḍ bien, ur ttsetḥiɣ ara yis-k. Zik nutni i yettlusun bien, bac ur nettsetḥi ara yis-sent. Tura d nekkni i ilaq ad nels bien, bac ur ttsetḥint ara yis-neɣ. Xam iqewqawen. Ad Rebbi yebɣan. Ah, neɣ a lmuslimin. Behdlem-aɣ a lmuslimin. Terwim-aɣ akk ddunit, la Kabyle akk truḥ. Ah, yiwwas ad tt-id-nerr. Ad Rebbi yebɣan. Ageffur. Kulci iruḥ. Tiqenṭyar, iberdan, ččuren d aman, ixxamen, ssiɛqa. Ah, ad Rebbi yebɣan. Amek d Rebbi yebɣa? Kan texdimeḍ ciṭuḥ les moyens. Kan yeɛni tesɛiḍ ddewla. Ad Rebbi yebɣan ur tesɛiḍ ara ddewla, qqel. Ttuɣ. Ah! Akk nebdu ulac aman. Nnig wasif, nnig yilbir. D Rebbi yebɣan. D Rebbi, annaɣ a Rebbi Muḥemmed, annaɣ a Rebbi yagi nwen. Ixdem-awen axeṣṣar Rebbi yagi nwen. Rebbi n dagi xaṭi. Ikkat ugeffur, ur wwin ara waman. Iwet udfel, ur yenɣi ara usemmiḍ. Ur s-neqqar ara d Rebbi yebɣan. Non, normal. C'est la saison-ines i qqaren. Et c'est normal, il fait froid, a winat, mois de janvier, c'est normal ad yili usemmiḍ. Mois de mai, yecreq-d yiṭij. Ur s-qqaren ara, a Laṭif, Rebbi-agi ixdem-aɣ axeṣṣar, ifka-d iṭij, ifka-d. C'est normal. Chaque chose en son temps. Akken i qqaren Ijapuni, kul ḥaǧa s lweqt-is. Qqar-itt ula s teqbaylit. D Rebbi i yebɣan. Akka ihi, a wen-d-iniɣ ay atmaten, ma tebɣam ad tilim d Leqbayel, ma tebɣam ad tilim d Leqbayel, tineslemt tezwar-itt teqbaylit. Ṭṭɛam uqbel taẓallit, lxedma di lluzin neɣ d anda nniḍen, mačči di lǧameɛ. Ma tebɣiḍ ad teḥliḍ iṣurdiyen, ruḥ ad txedmeḍ, mačči ar lǧameɛ ad tettruḥuḍ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.